Ah, nashukuru sana. Jambo la kwanza nasema wananchi walichagua, walienda wakapiga mlolongo, wakachagua yeye Okong'o Omogeni kuwa seneta wa Nyamira, na sisi tunamheshimu kama mwanasheria, ni wakili ambaye anaheshimika huko kwa senate, lakini yale mambo ambayo anayoyafanya kama seneta hayafurahishi watu wa Nyamira. Tunahuzunika na yale mambo ambayo anayafanya, hayatoi ile picha ama mwelekeo mzuri kama seneta. Yeye vile vita tuko navyo Nyamira, ni yeye anayesababisha vita hivyo, kwa sababu anataka kung'atua gavana ambao wananchi walichagulia wao wenyewe. Yeye mwenyewe ana hata ofisi tutaweza kumpata kumtafuta hapa Nyamira tumpate. Okong'o mimi sijawahi ona Nyamira hata kusalimiana. Hiki ni kipindi cha pili. Hata wakati ilienda Senate alitoroka. Sisi hatujawahi salimiana na yeye nimuone. Kama mimi ni kiongozi, siwezi nikamfikia Okong'o Omogeni. Nani ataweza kumu, kama raia ataweza kumfikia Okong'o? Jambo, ushauri wangu, Okong'o aachane na mambo ya county assemblies, aache kupotosha watu, kutotii sheria. Wale wabunge wenzangu wachache ma MCAs wamepotoshwa na Okong'o Omogeni. Nasema wakili na watu wenzangu wale ambao wataweza kusaidia Okong'o Omogeni kuinterpret sheria, wamsaidie, haambie wale MCAs kina Nyabaru waelewe ya kwamba sheria inayotoka kotini ni ya maana na waheshimu sheria ya koti. Na indamanye na Okong'o omo speaker no kero kulingana no koraga wa chikoti asike atie gwetana ni abantu amagana aya mangabwate na ende kiro kyo bogavana nekene sana tiganye kwiba bogavana mbui na boseneta mbui aranyore bono ekiaro gwetiringire na ebinto gwetiringa okagwetiringa bananchi mbagwanja wekeire obonyira kira ase. In fact yaumore chitiba chitiba chiobonyira eumoreire yo seneta titotanyare gotinyi tokore onye timaete gento keramotina keramosibi nomogaka twasigete, lakini okori ebinto ebi oretire okoburukana ase ecounty agoteba nongotoretera chibesa. Moseneta tabwati nguru yokoreta chibesa ase ecounty, ne senate ekoreta chibesa ecounty gotebia onde nabarete chibesa nki otanya gocha rinde ko oversight ya abanto aba ekero korwa twakoete county assembly kwanya gocha oisaranse tokwane. Okong'o Omogeni, mukiangalia na watu wenzangu wapiga kura wenzangu wa Nyamira, hakuna jambo lolote maendeleo yoyote Okong'o Omogeni ameleta hapa katika kaunti yetu ya Nyamira. Hata kuchimba kisima peke yake, hata kabarabara, hata kununulia wanafunzi ama shule fulani just tank, wapata hata tangi ya maji hakuna, hapatikani. Lakini sasa ni kelele tu tunakula sisi, ni vitina tu anatuambukiza hapa tu Nyamira, na tunasema sasa hivi yeye hastahili kuwa seneta. Kazi yake imemshinda. Kwa sababu kwa nini out of 47 counties is only Nyamira iko na shida? Shida ikiwepo hapo huko kwa Senate, yule anayeleta hiyo shida sio mwingine, ni senator anayetoka kwa kaunti hiyo. Bono kama tugokwana Okong'o Omogeni nerutingete ase rose ase county assembly ya Nyamira tatageti omorembe okoreki omorembe ochiche Nyamira ere gasi yaye nokoru Nairobi ochorigia abang'ina bake origie na abasagete bake oende obwatwe eclip obeire muna echui esacha, yaani omoseneta omogima okoba echui esacha, yaani gokwana ebinto ebiriri bitabwenereti ase county muna omorai namba eyemo abanto baito ba Nyamira ba understand ase taiyo ofisi teiyo oranyare Okong'o Omogeni. Okong'o Omogeni ase taiyo oramonyore yagocha osiniki osoa uyaka chibigicha orama omogabana. Ntwagenda aria kwende senate ase twarangeretigwe Okong'o Omogeni yasinyeti kwereza gokwana rende naki esheria yao obwenerete gointerpreteria abanto bamanye ng'a babunire esheria yasinyire. Bono ne chinguru Okong'o Omogeni agotumeka na abamura gosukuma ekaunti ya Nyamira gocha ase emechando etokonyora. Igo nkeri tokaneti na omorembe o Nyamira gocha tiga Okong'o Omogeni achake gobehave muna eloya omonto eseneta echori yakeri chikura egepindi kiaye gia kabere kobua ko mislead abantu ba Nyamira, ebiongozi bya Nyamira ko misinterpret the court orders na rulings chia court. Egento ekemo Okong'o ataetamanye neke mokaye nomochachi. Tinke onye ere ri richiko riamobeire rikongu interpret kaisaranse na omo na omokungu oye akomoa endagera marogo, takomointerpreteri richiko erio arimanye, erinde atige komislead abanto ba ba Nyamira. Atenene boronge buna oboseneta, na bono iga Nyamira county, gento nkeiyo abanto baito ba Nyamira, moratebe nokong'u omogeni akoreire ase egepindi kiaye gia kabere, akorire arosire nonye na akapara, aye nonye abanto amache, arure nonye etangi ye ya y'amache esukuru, okong'u ntwanye komora gakora ebio. Nogocha igo, onyore abang'ina etundubari, obatebi ng'a kwana iga mbwate na esimi, obwatwa. Ntotware gaki obosacha buna obwo, buna obwana obonene, naende okong'u abwenerete gotiga Jerusha Momanyi ana ameshinda ameshinda huyo Okong'o Omogeni, Okong'o Omogeni ni bure kabisa, hakuna kitu ataweza saidia wananchi. Unajua huyu mama utaweza kumsikia ameweka tangi mahali fulani, amefanya kitu mahali fulani, lakini Okong'o Omogeni hakuna hata kusaidia mayatima, hakuna kitu hata kukununulia. Unajua kitu ingine hata inashangaza eh, Okong'o Omogeni hawezi akakununulia hata chai kikombe moja ukunywe eh, mukipatana na yeye hata akuchukue kwa hoteli. Namuuliza hivi, iwapo hana pesa, acha niambie nikuje nimsaidie kununulia watu chai, haitanigharimu, taweza kumsaidia ili aweze kuongea na watu. Abanto baito ba Nyamira baigure ero buya amang'ana ya Okong'o Omogeni. Okong'o Omogeni omoseneta, naende esenior counsel, omonto osomete esheria. Lakini esheria eye yamotantaniri ase eng'encho otwarire etama y'okoganioa ekerogo kia momura omwabo, otiga korwanera ekerogo kiaye. Obokong'u omogeni na obogabana atagete, lakini enchera akorigia obogabana teri enchera ye sheria, goika okorere abanto egasi, kogokora kobakora egasi boka bagopromote ogende ekerogo kende. Bono iga buna togokwana, okong'u omogeni nere otingeti esegi ende rose ase ecounty assembly ya Nyamira. Tatageti omorembe okore ki? Omorembe ochiche Nyamira. Ere egasi yaye vile vita tuko navyo Nyamira. Ni yeye anayesababisha vita hivyo kwa sababu anataka kung'atua gavana ambao wananchi walichagulia wao wenyewe. Yeye mwenyewe ana hata ofisi tutaweza kumpata kumtafuta hapa Nyamira tumpate. Hakuna yule ataweza kumfikia kwa simu. Kazi yake tu ni kuongea huko Senate. Na kitu cha kwanza tunataka tumweleze leo, yeye ameanza kuleta hata ukabila, ameanza kuleta mambo ya partyism, ameanza kuleta sasa, hataki watu wa UPA waongee Nyamira, anataka mambo ya ODM. Uliona wameanza kushirikiana na Sifuna General Secretary wa ODM, eti hawataki kuona mambo ya UPA Nyamira kwa sababu UPA ina support Matiang'i, hawataki Matiang'i. Wameanza kutupiga vita hapa mashinani ya kwamba wanataka ODM iwakilishe watu kila mahali. Je,